Praeguse kurva sündmuse tõttu on see tulemas Mauthauseni vanne 16. Meil 1945 luges Heinrich Thürmeier kõigi endiste Mauthauseni poliitvangide nimel rahvusvahelisele komiteele ette järgmise Mauthauseni vande. Pikk laagris viibimine on süvendanud meie arusaamist rahvaste vendluse väärtustest. Nendele ideaalidele truuks jäädes vannume solitaarselt ja ühisel kokkuleppel jätkata võitlust imperialismi ja rahvusliku õhutamise vastu. Nii nagu maailm vabanes kõigi rahvaste ühiste jõupingutustega Hitleri ülemvõimuga kaasnevast ohust, peame me pidama seda vabatust, mille eest oleme võidelnud, kõigi rahvaste ühiseks hüvanguks. Rahu ja vabadus on rahvaste õnne tagatis ning maailma ehitamine sotsiaalse ja riikliku õigluse uudele alustele on ainuste riikide ja rahvaste rahumeelse koostööni. Pärast vabaduse saavutamist ja oma rahvaste vabaduse eest võitlemist tahame laagri rahvusvahelist solitaarsust oma mälus hoida ja sellest õppust võtta, kõnnime ühist teed. Kõigi jagamatu vabaduse tee, rahvad. Vastastikuse austuse tee, koostöö tee suures töös uue, kõigile mõeldud vaba maailma ehitamisel. Me mäletame alati kõigi selle uue maailma eest võidelnud rahvaste suuri veriseid ohvreid. Kõigi rahvaste valatud vere mälestuseks, natsifasismi poolt mõrvatud miljonite vendate mälestuseks lubame. Et me ei lahku kunagi sellelt teelt. Rahvusvahelise üldsuse kindlatele alustele tahame püstitada langenud vabadussõtturitele kõige ilusama mälestusmärgi, mida saame püstitada vaba mehe maailm. Pöördume kogu maailma poole üleskutsega. Aidake meid selles töös. Elaku rahvusvaheline solidaarsus. Elaku vabadus, eestlane!